Haluu tamassi, Meeraqi Paakimut tikilluaritsi. Ullumikkut una isikkorsassavarput Huda Beautyminngaanneersoq Rose Gold Palette Remastered atorlugu. Isikkoq una sanallugu nuannersorujussuuvoq, takorusukkussiuk qanoq sananeqarsimanersoq isiginnaaginnarniaritsi. Qalipaatip taaguutaa Demior aallaqqaasiutitut atussavarput, M Cosmeticsiminngaanneersoq 114 blending brush atorlugu. Taannalu qalipaat isima peqittarfiata nalaanut blenderluaannassavara, ilallattaarlugu qalipaatip sakkortussusissaa angujartuaaruusaarlugu. Maannakkut qalipaat pinki atussavarput, taaguutaalu Doll Face. Børsteraasi taanna atorallaannassavarput taavalu Demiorip ataatunginnguanut tarnussuulluaannarlugu. Qalipaat taanna annikitsukkaarlugit ilallattaassavara, qalipaammullu siullermut atornikuusatsinnut blenderluartarlugu. Naggasiutigigallassavarput qalipaataata taaguutaa Maneater. Taamatunaasiit taarsaqqilannguaq nassavakka ukua qalipaatit marluk atukkamma ataatunginnguanut tarnussuulluaannarlugu blenderluarlugulu. Sulilu M Cosmeticsiminngaanneersoq blending brush atorpara. Taanna assut blenderutitut atorlugu iluaqaaq. Taavalu isikkuma uani sananinni imatut ajornartoorutiginngivippara qalipaatit kusanartumik ajunngitsumillu blenderluartarmagit. Uku qalipaatit pingasut blenderluareeriarukkit half cut creaseliussaanga, kisianni taannartaa immiunnikuunngilara, videolli siuliani takutinnikuuara cut creaselioraangama qanoq iliortarnersunga, takusimanngikkussiuk tjekkerniarisiuk, isiginnaarniarisiuk. Ukulu marluk tullii qillalaartuupput, tassalu Pink Diamond aammalu Bubbly marluutillugit atussavakka. Taarneq isima qeqqata nalaanut tarnussuulluassavara, aammalu Bubbly qaamaneq isima aallartiffiata nalaanut tarnussuulluarlugu. Tassani inussakka atorpakka kusanarnerpaajusaramik taamatut ersarilluartuusarlutillu inussat atortillugit. Børsteq atoraluarlugit imatut ersaritsigineq ajormata qillalaartiginerlu ajormata. Taamaammat qillalaartut atussagaangakkit inussakka atortuaannaavippakka. Maannakkut isima naaffianiittoq Maneateri atoqqiinnarpara taarsarluaannarlugillu aammalu qillalaartunut blenderluaannarlugu. Isima ataanut ingerlaqqeriarutta tassa ukua mattit atukkakka pingasut, taakkua atoqqiinnassavakka. Qalipaat atornikuusarpoq qaamanerminngaanniit, tassa Demioriminngaanniit aallartissaanga, taamaaseriarlunga Doll Face Maneaterilu tullernuutiinnarlugit. Isikka pauserallassavakka, unitsikkallaalaassavakka kiinnannullu ingerlaqqillunga. Maannakkut Too Facediminngaanneersoq Natural Face Palette tiguara, taavalu qalipaatip taaguutaa Sunny Honey bronzeritut atorlugu. Bronzerilereeriarumalu qalipaatip taaguutaa Pink Sand singorsaatitut atussavara. Nabla Cosmeticsiminngaanneersoq Dazzle Liner, qalipaataata atia Purity. Half cut creaseliarnikuusama qulaatunginnguanut taanna atussavara titarniliuinnarlungalu. Uani isikkumi titarneqqissaajutinniarsarigakku, Annikitsuarakkaarlugit ilaqqillattaarpara. Isima aallartiffianiit qeqqata nalaanut taamatut ingerlaannaq titarnilioraluaruma una isikkoq vakartoornissaa ajutoornissaa ernumagalugu taamatut annikitsukkaarlugit titarneq naammassiartuaarpara. Maannakkut nuannernersaat tikipparput, tassa nittaallamik sanassaagut. Nittaalaq qanoq sanasariaanersoq googleqqaarnikuuara, taava ilinniareeriarakku arriitsunnguamik sanassavara. Nittaallat qanoq sananeqarsinnaanersut assigiinngitsorpassuarnik takussutissaqaraluarpoq. Kisianni uani videomi ajornannginneq toqqarnikuuara aamma una eyelineriutiga nunguleriarmat piuminaalaarami. Qujanartumilli nittaalaliara ilisarnartorujussuuvoq. Maannakkut qillalaamik gemmimik taama oqaannaraanni qeqqata nalaanut ilisissaanga qimeriaasanut limi atuinnarlugu. Isikkoq naammassikanneriarmat highlighteriliinnassaanga, tassalu Morpheminngaanneersoq Bretman Rocki suleqatigalugu Babe in Paradise highlighter palette atussavara, qalipaataata taaguutaa Baby Girl atuinnarlugu. Isima aallartiffianiittut qallumalu ataatunginnguaniittut aammalu ulussamma qulaatunginnguaniittut highlightiinnassavakka. Qimeriaasat Also Dreamyminngaanneersut Valentina Lashes atussavakka. Liipilernera immiutinngitsoorsimagami kisianni ColourPopiminngaanneersoq Ultra Satin Lip atorpara. Allattorsimaffimmut atukkakka tamaasa allattorumaarpakka, takusinnaaniassagassigit suut produktit atorsimanerikka. Taamaasillungalu una isikkoq naammassiinnaqaara, neriuppunga ilinniagaqarfigilaarsimassagassi, neriuppungalu juullisiorluarsimassasusi. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye!